kơkuh kơ abih bang anai kâo ngă rup, kuai kơ ƀing ta năng mơ̆ng sang Adai plơi Ñu Hiăn hmâo tơlơi mă bruă, yua pơdai. Anai lĕ Ama Lương anai. Lương mơ̆ng dih năng hmua anai. Anai kâo kuai kơ ƀing ta. Anai Ama lĕ anh lĕ anh. Alais. Anai Ama Diệu. Đah mơi ƀing djru anai. Hello. Yơh, yơh. Anai lah, anai Ama Siwip. Lĕ anai, Phúc Thanh Long anai. Năng hiăp biă năng. Hello, xin chào. Hôm nay mình đi cắt lúa ở cánh đồng Krê. Năm nay là hơn 80 người xuống cắt. Anai Ama Milaket anai. Sampai kơ dah. Anai ta hiăp biă. Hello, xin chào 500 anh em nha. Hôm nay là mình cắt lúa nhà thờ chỗ cánh đồng Krê nha. Xin chào nha các bạn, lúa là tốt lắm đây các bạn. Lúa đây giống Hương Châu nha các bạn nha. Kâo jĕ. Năng hiăp biă năng. Yo, what's up, man? Anai, hiăp anai, anai, ajuk anai. Xin chào em. Thôi, xin chào. Hiăp năng. Kơmơi ră anai mơi pap mơi, yua sang Adai mơi yua, Adai, yua kơ sang Adai mơi kơƀah jing čăk mă. Čang kơ ta, ƀing ta yua lĕ yua sang Adai mơ̆. Yua čô ta lĕ yua sang Adai, čang sang Adai mơi ta lĕ dưi mơnuih lu, ta dưi yua Adai. Čang kơ tơlơi anai, ha hrơi ñăn dua lŏ pă sâo. Čang kơ mơi jing lu yơh. Gơ̆, bơni abih bang ta. Hello. Anai lah Ama Sôni. Ama Sôni mungkin. Săk tu kơ. Anai. Met Jung lĕ, ñu lĕ ñu yua thư anai. Mơ̆ng dih ñu ka yua thư. Anai ñu yua thư lah. Anai ñu prank kơ anai. Đây nha mọi người. Mình đang review. Cây liêm giá tỷ 2 từ Đắk Lắk. Có bén hay không? Có bén hay không? Cây liêm này nghe đồn là gặt một ngày được 1 hecta. Tăk anai, klâo tăk. Ñu ƀă, cảm giác ñu ƀă. Cảm giác ñu tê tê, lưng lưng vậy. Cảm giác hồi hộp. Cái liêm nó ăn cái thẻ. Ê, cái đó. Ñu gleh ơi. Cây liêm giá 1 tỷ mốt, mệt quá. Djă anai dŏ kơnơ̆ng ơi anai. Anai mă yŭ, anai mă sŭk. Dua ñu kết hợp rất là ăn ý. Yes. Một cắt một nhìn. Anai, anai. Lŭt ơ đi, mă anai. Mă lĕ ajuk anai. Anai, dih pơč anai lah, anai lah. Năng pơč ñu hiăp hơget lĕ năng. Hai. Hiăp biă wih. Pơč ñu mlâo ơi. Kâo ñŭk lĕ anai, kâo quay jih lĕ anai ha. Lĕ anai tơdăp ơi. Jih trong Facebook ñu jih nhắn tin kâo ha. Facebook ñu Isaac Zero. Ama Quang. Ê, Ama Quang, jih, jih anai. Ya Allah. Săk klâo đôč. Bố Quang nhìn lên. Nă, duduk anai ƀuh bĕ. Đúng là Ama Quang. Lĕ, nó rõ dăp một triệu rồi, đi á. Bắt. Nă, Ama Sophanin. Yeh, bắt đi này. Bắt đi này. Yeh. Ama Sik. Tơ̆ng lah hơjơ ñu anai, wih, pơbeng. Năng wih ñu anai. Tơ̆ng lah hơjơ jan ñu. Anai ñu. Anai ƀuh sa, dua, klâo, pă, rơma. Rơma arăng jing wih ñu anai. Lĕ nă. Amĭ Sila. Amĭ Sila hiam hơget lĕ nă. Gleh hăm, ƀing gleh anai. Gleh yơh. Gleh kơ Ama Sik, blơi kơ jih ta sưa kơ anai hă. Tiếp tục mơ̆ng tal dua. Mơ̆ng sang Ơi Adai plei Yuan hmâo yuă, hmâo yuă pơdai. Anai, hmâo dua čô ñu pơdai yuă hlâo mơ̆ng mai. Anai, hmâo dua čô ñu tŏng, ñu hmâo yuă hlâo. Čŏng wai ƀing djru, anai yuă tơdơi. Anai. Anai là Yong Weo. Anai là Mẹ Win, Ama Lia Anh. Anai Ama Si Wim. Anai, dua ñă, dua mai, mê, hơmai ai đôč, mai ta dua ƀu đôč ča. Pơñ anai lah. Dŭk mơ̆ng lĕ ƀu đôč. Ê, đôč hơi, đôč hơi. Anai, tiếp tục dê tal dua. Wơ̆t ƀar anai nè, hiư̆m čăk anai. Ê, nong dê. Pap săk dê, drŏng dê nè. Ui, bŏp lơ, čĕ bŏp ƀă. Kar nè. Anai, Việt Nam ñu yua. Bŏ kheng lĕč. Con sẽ mãi ca ngợi Ngài. Ơn phước Ngài cứ mãi theo con hoài, phước Chúa vẫn mãi theo con. Ơn phước Ngài cứ mãi theo con hoài, phước Chúa vẫn mãi theo con. Mơi anai yua tơ mơ̆ng anai hă. Anai anai ñu quay čang kơ thâo krăn ană plơi pla. Đa dih Ma Bela. Păt mă kơ dih, anŭn Ma Bela. Anai ñu đĭ čư̆ kơ. Ñu wai gah tô đah mơi. Anai jih ba kơnăl. Kâo tơlơi anai kâo mĭn mĭn tơlơi. Agro. Agro. Anŭn mơ̆ yơh, anŭn yơh. Tơlơi yua tơ dih lĕ ñu yua, ñu nao ơi. Tơlơi là có nghe giới tính nữ, có nghe giới tính nam. Plơi kơ anŭn kơ čĕ. Nă, klâo kơ dih. Ñu gleh yơh. Gleh yơh. Kơ ƀing anai yua jơ̆ng dê tal dua wai. Anai. Yua jơ̆ng wai. Anai. Gleh, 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 jak, yua rơgah yang. Yua adơi Vi lu jak, gleh, mơ̆ng yua adơi Y Lê Vi.